Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, washilizi watukufu wahe La Baraka FM, nana ye radio ya Mwadja Hari. Leo tarehi 3 yaho mwezi wa desambru mwaha 2025. Ezilera ndazinu izo ngaridjihundrao ndasi na Maître Maliza, ngamdjo risamiha uka ntsi ndo siku kamala uliho. Ngapvo hazi zidjoka humrenga ze ntsihu zinu, yapvo lazima ridje na tasiri hadisi ndasi naye uliho. Ndo mpango hatru kohendelea nuwo, ndeze haki za ranya harumwa ntsi ya kidjeni. Yapvo nge ngaridjo ndjia harumwa shipindi shahatru basi ndo latsa wakati. Usiku wa leo unu ngaridjo hadisi maudhui mbili yapvo yakaya ngapvo za nyumeni zalaya zihusuo yeze recours zinu zaheze refus de visa, uliho nde tribunal ya Nantes, yapvo lazima ngudjo rienshiza ye za nyumeni izo, nana wadjau ripvirilia harumwa le suala lihusuo ye asile. Ye asile shinu hindri, ye mndru yabidi yafanye. Maître, ngawe na omrongo ili undjia harumwa ye information ihusuo ze refus de visa harumwa ye tribunal ya Nantes. Ewa, salamu alaikum. Shukran. Yahusu eze recours zifanyishihao hasibabu eze refus za demande de visa. Tsoka handza ritso pvenishe maraya husu e procédure, ritso shelezana, na husu ze délais. Pvala e procédure, kikawaida, mndru ngunikiwa ntsu 30 ya ufanya recours hosoni mwe commission yeze refus de visa ikoka Nantes. Ezi ntsu 30 izo, zo uruhusu mndru hapveha, hau recommander e recours. Eka wakati uwo sa ipviri, mndru usubiria mezi mili, eka mndru adjibulwa. Heri eka mndru kadjadjibulwa, nge wakati uwo mndru hatsengelea mahakama ya Nantes, mndru ashitaki, yadai ye haki uhundra e visa. Ama hale mahakama ya Nantes wodjibu wandru amwa mezi 3 hundra mezi 6, sha rido tunda, ritsengelea yala mahakama ya Nantes, waridjibu juzi, kana ngwana dossier zindji, yo nde maana ko leo, eka mndru hafanya recours hosoni mwe mahakama ya Nantes, mndru nguhundro djawabu amwa mezi 15 uhundra 18. Tsoka handza wa maraya wake ashiri warambwe kana leo, eka mndru afanya recours, mndru yatsi elinde kana ngudjo hundra djawabu haraka, madjawabu ngadungo homo hudja, baada eka mndru afanya inu iparwao référé, inu mndru aonesa kana mndru ngena urgence, ndrongo ilo sibabu idjoka ulazimisha e juge yatowe djawabu haraka, katsi ndizo apvo nge ze délais zilio, makati hama nda yanu, mndru ngulindo mwaha wa nusu, nge mndru ashindi hahundru djawabu yahusu mahakama amwe le suala lahe ze refus de visa. Nomba wandani rakandza riambie maraya, leo rikubaliana kana ngaridjo hadisi yahusu e droit d'asile. E droit d'asile inu hindri? Ani Farantsa, eka mndru hawaswili amwe ntsi ya Farantsa, mndru aonesa kana ngapvo taabu zilo ndziro amwe ntsi mndru yalaho, ani taabu ngaridjo djeleza, ndrongo ionesao kana eka mndru aredjei amwe ntsi ya mndru, mndru nge amwa hatwari, mndru nge amwa ajali. Enge mndru ama nduwo, e démarche ndrini yadjo ufanya. Zandani ndo tso shirizana kana pvanu ketsuka hani hatwari. Andzo mndru aonese kana hasibabu e dini, mathalani, kana mndru ngena dini, hau mndru habadili e dini, tsi nda ila ikoka amwe ntsi ya mndru, apvo nge e sharia, hau e madhwamana wahe ila ntsi, wodjoka ufanya poursuite ya sababu kana mndru habadili dini, mathalani. Zo ndrongo ziko mkinishiha, zo nde zandani. Eza pvili, ndeka mndru ngurio kana eka mndru aredjei amwe ntsi yahe, mndru ngudjo risque ya hukumulwa, hau risque mndru yafungwa, hau risque mndru yatambishilwa, hasibabu eze fikira za kipolitiki za mndru. Zo kinishiha wanu ma opposants politiques, eka waonesa kana eka waredjei amwe ntsi yahao, ngwao mwa hatwari, apvo nge wandru hama nda wao wodjo utsaha asile. Ngapvo wandru tsena wakodjo utsaha asile, wandru wadjo tambishiwa, hasibabu inu Mfarantsa kwamba orientation sexuelle. Ani wanu wandru wadjo kana eka waredjei amwe ntsi yahao, ngwana risque watambishilwa, wafungwa, wahukumulwa, hau wa subisse torture, hasibabu kana ngwao ama orientation sexuelle ilo kinyume ne namna ze ndrongo ziko ka kikawaida hamwe ntsi, hau eka entsi iyo wa pénaliser inu yambwao homosexualité, apvo nge wandru hama nda wao wodjuwa utsaha asile. Efasiri utsaha asile hindri, ani ngwatsahao entsi wawaswili, hunu Farantsa, mathalani, wawakubalie, wawanike titre de séjour, wawanike eze nafasi za uenshi hamwe ntsi iyo, hauka waonesa wa ze stishihada, kana eka waredjea hamwe ntsi yahao, ngwao hamwa ajali, ngwao hamwa hatwari. E procédure iyo yofanyishiha namnadje? Kikawaida, andzo mndru afanye demande, hamwe ze 90 jours, hamwe undjia hamwe ntsi. Ani eka mndru halawa pvondze hadja, reka mndru hadja hamwa ndzia za kisharia, reka mndru hadja hamwa ndzia zitsu za kisharia, sha mndru ngena 90 jours ya ufanya e demande ya asile. E demande iyo yofanyishiha namnadje? Mndru henda mwa plateforme, kwa plateforme ya accueil ya ma demandeurs d'asile, mndru hadjitekeleza, wao ndo wadjo unika mndru e rendez-vous hamwe préfecture. Wakati yo mndru hadjitekeleza hamwe préfecture, wao ngwadjo enregistrer la demande, wanike mndru attestation ye demande ya asile, waenkeze mndru e procédure idjo ka ufanyishiha, inu procédure normale, inu procédure, apvo efasiri yapvo ngedjo renga mezi 6 mndru udjibulwa, inu procédure accélérée, apvo efasiri yapvo mndru ngudjo nikwa ntsu 15 mathalani ho mndru udjibulwa, hau inu procédure inu kwambwa Dublin, efasiri ya procédure Dublin, ndeka pvwahundri ha stishihada kana emndru yadja Farantsa, hapviri hamwa ntsi ndrwadjina nge aka waswili Farantsa. Sha ntsi ndrwadjina ya kiuropa. Mathalani, eka pvanu mndru adjiliya Espagne, nge mndru aka waswili Farantsa. Hau mndru adjiliya Italie, nge aka waswili Farantsa. Apvo wakati uwo, e procédure ko rumishiha, procédure kwamba Dublin, apvo fasiri yapvo, entsi yaka lazimu watunde procédure ya asile yahanyu, apvo nde ntsi mndru adjiliya handani, Espagne hau Italie, mathalani. Iyo nde ko hambwa procédure Dublin, apvo wao ndo walo dhwamana ya utunda ila demande ya asile. Eka ze ndrongoo izo pia zifanyishiha wakati wo e dossier yo pvehwa OFPRA, waho, apvo mndru ngena 21 jours ya upveha e dossier yahe hamwe OFPRA, mndru hadja haconvoquewa hamwe entretien, entretien iyo ngedjo uruhusu wala madhwamana watunde eka hadisi inu ya kweli. Eka ye hadisi kana mndru ngutambishiwa hasibabu siasa, hau mndru ngutambishiwa hasibabu orientation sexuelle, hau mndru ngutambishiwa hasibabu e dini, basi hamwe entretien iyo ngwadjo uzisa mndru masuala, watunde eka pvanu ze ndrongoo zinu zinu kweli. Apvo eka e procédure izo pia sa zifanyishiha, mndru adunge ze taratibu izo pia, ngwadjo djibu mndru, wakubalie mndru mathalani droit d'asile, wodjo kubalia mndru nyumba na pension, iko usaidia mndru haenshi, hau eka waraziza mndru e droit d'asile, wakati yo mndru ngudjo djuwa utsaha e mahakama yafanye recours yadai, eka mndru nguoneso kana pvanu inu haki, mndru ahundre droit d'asile, sha pvanu bese wandru waelewa nayi e dossier, hau ngapvo stishihada zonesao kana mndru ngena haki ya udai e droit d'asile, kana wanu warenge décision, apvo ngwao hamwa ndrabo, mathalani, hau mwevu mwelewano, wakati yo mndru ngudjo shinda ya obtenir hamwe recours, mndru obtenir ila droit d'asile. Ye recours yo kana ntsonga, eka wende wa rejeter demande d'asile? Eka wa rejeter e demande d'asile, mndru ngena un mois ya ufanya e recours hosoni mwe mahakama. Tribunal administratif de E tribunal administratif de namna iyo. Halafu après, pvwaha recours ya sa tsena, mndru akodjo fanya hosoni mwe Cour nationale du droit d'asile. Mais bon, en tout cas, eka mndru awaswili daraja mwandiyo, mndru atsiriye hutsengelea avocat yadjo shinda yenkeze mndru ze taratibu za lazimu uwaswilishe dossier. Marahaba mendji, Maître, katsandza rike wale uliho ze dakika ranikiwa sa zikurubia, uliho ndeze mada rakanazo pvanu, rikaya harumwa mada ihusu we note d'information ikao ilawa harumwa tribunal ya Nantes, ikao woshuhulihaniha neze recours zaheze refus de visa, ikao apvaha e délai yendjeza. Uliho wandru wakana mezi 6, wenda hata mwaha, sha apvaha ngendo yendjeze mezi 15, e namna iyo hwenda mezi 18. Harumwa eze délai, ikao e mahakama ya Nantes waonesa uliho nde mijarada walo nayo harumwa ye majumba ya mahakama yahao. Wadja urika harumwa le suala lahe droit d'asile, ye asile shinu hindri, huka wapvo hueleza pvanu. Epvo nge wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM, na ye Comores Info hudja ye radio ya Mwadja ya Mbude, habari za Mwadja ya Mbude, samahani, na ye radio ya Mwadja Paris. Ndo mbeshelani marahaba na mwambiani ukaya mndru ngena suala, mndru ngudjo pveha harumwa ye plateforme ya Messenger ya Ali Abdou Mkubwa, ele suala lahe ngalidjo huziswa maître ze ntsihu zidjao. Sha wadjau rikandza ritanabahishe pvanu ukaya wandru wauzisa ye numéro ya maître. Mwambiani ukaya maître ngena assistante wahahe ikao, heni mndru djo andzishiya Ali Abdou Mkubwa ngudjo shinda yamnike numéro yahe assistante wahe ili yadjidjuwanye, yaonese ye ze tabu yalo nizo, ili ye assistante wahe ngudjo djuliza ola maître wakati iyo hapvo yakaya maître woyi mndru wa hazi djo kireka nge harumwa ze plaidoirie zahahe wandru ngwaparao wemtabisha, yo nde mana kao hatsauwa yatowe ye numéro yahe assistante wahahe. Epvo nge ze djamaa pia salamu ma tawfiq illa billah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.